Gagah Dagu berhadapan dengan Nahar Anwar dari Menang. Ai, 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 ayo jual, ayo beli kuburan, jangan takut-takut. Dikala nire para pemanuk umat kami. Ambetok perang kesaktian anebut Hyang Aji Hyang Ramalia. Ye, sang perat anebut kabarikang bahwa injil. Iya, pepadu lain, pepadu lain, begitu. Begitu pepacek bekerem dalem aiq. Susun toaq, susun keras. Toaq-toaq jeruk, susun toaq, susun buah. Cukul kampret, eh. Terus, balik. Ini penak. Coba, narusin setengah gelas. Iya, Pak Dalem malam malu tuh ada dompet, karena ini permainannya sama-sama bagus dan sawer, sawer, sawer. Ini partai yang keempat. Anwar berhadapan dengan Bapak. Munduran, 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 cepetan. Sawer, sawer, ayo, sawer, semeton jari, sawer, kepet, ayo, sawer, selae, kepet, 100, bagus, sawer.